It's Prestige in the track. Hey, nyini. Hey, bo ka niŋdi nimaani maa? Pilli ka a yɛri maa boo? Ti bi tabiri baŋdira la kpe. Kai, so naba ya try ŋɔ maa. A try ya paa nyini. Wula yaa nim damdila baŋdira. Eh? No, so man ku to understand ala. N pɔŋ an pun damdi maa. A yɛn vaala bindi maa bee a yɛn sɛtimi? Ŋa ni pun damdi ŋɔ maa taɣa vaai. Ama pani a bi zɔri Naawuni a yɛn vaala bindi maa ka n di bo. Duro. A yɛn sɛtimi ka lan vaai bindi maa. Koi duro. Nyini ka bɛ a bɔri ni n niŋ action. Ai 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 ai. Niŋ yɔŋyɔŋ kaman chaŋ. A yɛn yola 20 cedi. Nyini. Ai a try ya paa Naawuni zuɣu a try ya pam. Nyini a jabila din boli yɛri maa ka Nyini. A yɛn sayi timi ka lan vaai tuuti maa. Ala ka nyɛ mali. No, di tu ni a vaai bindi maa. Yeah, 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 yeah. Makwela, makwela, munaka. Voya ni. O pa daa waa. Oo, oi. Ka alaji ban gam. Ah. Ya ka yina. Dagbaŋ. Ka ŋun ka bɔri kpe. Ni a san kan kana. Ah. Ka kana ka bi kɔɔli maa. N chaŋla a tizo sani yɛn deegi a namba ka chaŋ naba shɛm bi paagi o. Don bi mi yili ŋɔ. Moto bari n-ti nya ma kpuɣi ma. Kaman mi lo kpuɣi ma la yuya. Ashee yiŋɔ ni ban bari mi ka deeri liɣiri. Ni wakada bee wakada. Ŋun zaŋ ma na ti sɔŋ n kpɛŋ ŋɔ. Labira m-mi o naɣ dami gili. Dɔni ti chaŋya pam. Kpe ka o shee ma ka ti na va m-bili n-tam maa ka o tiri ba bahina ka n kana ti do kpe maa ka ti lihi lihi m bi gbaai so lahabali ka ti kari ma. Di zuɣu hali biɛhigu shee gba man na ka. A mi ka yiɣi a yi chaŋ luɣ shɛli polo di siɣisi ni a boli ma pɔi ka n naan baŋ m mi a ya ka a kana. Ka a kuli saha ni Tamale ka bɛ Tamale fɔndi ni. Kukuo, kukuo ka n yina. Zuɣu kpe kaman ku kana maa. Biɛhigu di shee din ka yɛtɔɣ shɛli. Yili ŋɔ m ma mini m paɣa kom beni. To amaa din ku niŋ ka ti zaa nyɛ Dagbaŋ maa, a di ku tooi kana n sani laa maa ka n lan kari a n-labisi. N kanna. Naawuni zuɣu ni o je ni n kpɛri yɛla ni. Oi, masa. Naawuni zuɣu to nyam zaŋ o n da o mɔni zaa pahi. Ti mo niŋdi binshɛli mini di ʒi nyɛ duuni niŋdi paɣa lala. A shee binshɛli ni a ku guli nyaɣisi maa a ka ti fiigi a suhu yiri n doo kee ti hali taɣali taba di shiri nyaɣisa. Masa ŋun biɛhigu m bala. O na mi niŋ ma binshɛɣu kɔŋko kuraa ka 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 ma maŋmaŋ suhu saɣim. Ku nyam sɔɣi maa sɔɣi maa ka o zaŋ o pukpee n ti danima dibaata n ti o shɛli sa nyɛla laɣiri. Ni ŋɔ maa ni m mali paɣa mini biriza ni ni m piɛ tuna ni ni nɛma ni n di ku kpi so ya ni kpi ŋun bi kpɛri niriba yɛla ni. Oi! Oi! Ka o niŋdi ba shɛm maa Naawuni zuɣu o ni jɛrigi ma. Naawuni zuɣu o ni jɛrigi ma. A gba o shi ni di bi tali m-boli ma Naawuni zuɣu n daa niŋ a a ashaara. Mai dali maa zaa ni paani din sama doli ma asiba maa hali ni yɔŋ. La! N lan paai sɔhi maa asiba maa hali ni yɔŋ di gba sama doli ma. A mi wula ka yɛn niŋ? Di sɔhi daba anu. Daba ata m-bala. Daba ata? Dali la ni, sɔhi la ni zuŋɔ. Woi! To, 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 to daa ŋɔ n-ti ni niŋ li shɛm di bi galim. Jiŋ sama ŋɔ maa n-ti doya ma daba ata m-bala bee daba? Daba ata, ni vuri wumma boo. To jiŋ sama ŋɔ maa n-ti doya ahi ka yi di yɛli bi to. A ku gbaai yɛn mali li mi baɣili ka labi piligi fresh. Ahi! Ahi! Ka yi Ka di wuhi ni a bi pu shɛli maa di naai maa. Ahi! Ka yi. Ka a labi piligi. Daa ŋɔ ŋun yuli m-bala. Di zuɣu n che sama maa zaa sa biɛɣuni ka sani labi kpuɣi fresh. Asiba subahi ka a ku piligi fresh dina amaa yiŋ laa ka ti ni niŋ li. Basimdi yiŋ na bi ka a barika goshi niriba m puuni na bɛ niriba. Nura. Ee bɛ bini maa kɔhili maa noli maa bɛ bi paaki toroko ni wuu ŋɔ zali. Kaman mini bɛ mini so ku du duu kaman puuni ku ŋɔhi n-tiri ma kaman yina n jolisi ha yɛn damdi baanjira. Man ku damdimi ka nyɛhiri n nyiri paɣa ni ka do so kana ti zani ka niŋ o koot. Sista, a niŋ a ni niŋ shɛm maa di mi yɛn wula to pumpɔŋɔ a yɛn vaai li m bee a yɛn seeti mi? Mani o, ya brada, ya wula ka o bɔri a yɛn va niŋ o n vaai ka a bro ŋun di ti ni. O, wato a yɛn seeti m bee a yɛn vaai mi? Yiŋɔ ni mali a lubo. M ma fa jima. Ha yiŋɔ nima Naawuni zuɣu woi. Kpalan kɔbisinu sa ti waligi m mini o. Kai daŋɔ bi ni kuya o. Man yɛla laa n bala yaŋ ŋun yuli n bala. Ka ku je ni biɛɣu ma do so ku kpahila n zuɣu ni. Kan ya nyama a nyɛ yaŋɔ yaa a ni kuli yɛn chaŋ shɛli polo a ni kuli niŋ binshɛɣu kam nyin bom n shee luɣuli kam n mimi kɔna kam n mimi Ankara tita man yuli n bala Ankara tita luɣuli kam man mimi Ankara tita o ba n pun naawa n daa yaa zaŋ ma gali ka di chaŋ Ankara sekiri maa mi Kwame Nkrumah gbala maa ni ti giligili ni teeku maa ni shɛm maa n ku naari yaa la nyɛ dee ka ti yaa la raani. Ai man yɛla maa luɣuli kam nyama n na yɛn zaŋ a chaŋ Accra moo silimiinsi maa ni sheeri na shɛli polo ni alapile nim maa ni bɛ shɛli n na yɛn zaŋ a chaŋ di zaa. Fon na de cha na n paati. Ankara tita cha ga sheka. So a ni ku yɛn chaŋ luɣuli kam a yɛn niŋ binshɛɣu kam nyam ma. Ka chɛ ma ŋɔ a bi ŋari kuma yi yɛn shiri ma n ku sɔŋ. Naawuni zuɣu. Alo? Ma yɛn maa zaa bɛ bo. Eh. Naawuni sa. A yɛmaɣili a bi yaa kani n sani. Alaji ban ka ŋmara. Ehe, mbo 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 mbo. Ehe. Yiŋ ankara nim maa zaa bɛ wula? Kpɛ ŋɔ ti gba mali alaafee. Naawuni mali biɛhigu ŋɔ ti sokam zaaha. M bo a namba ŋɔ a kooli namba ŋɔ hali ni n koola bo a m boli ti sɔŋ tiŋa ka bihi maa ti zaŋ li ti ba zuŋɔ. Ti dapali m be a sani maa a bi lahi a bi lahi a chɛ ka o kuna domi o ba m bela. O ba bi ka alaafee. Ka o yiɣisi kana maa. N yo a chaŋ o kuna de nini pɔbi ki neei o ba m biɛla ka ti doli bia o yo o kuna n wa ni o ti je. To zuŋɔ mi ti ni paai shɛm maa barigu maa niiya pam. O ba maa mi ni biɛla o maa binshɛɣu din yɛn zaŋ tib ba ŋɔ maa ka ŋuna a bi lahi o nɔhi o gbaai zuŋ kɔhi piɛli o gbaai zuŋ kɔhi laɣ shɛli din yɛn zaŋ tib o o zuli zaa zaŋ chaŋ Ankara. Ni yi ni pun be Ankara gba ka a ba biɛri ka a di wum maa di yɛn kuli na bebo. N yɛli o ni pun be Ankara ka ti wum ni a ba biɛra o di yɛn kulimi na. Dinzuɣu ni n yɛla ka a yɛli ŋun a bi lahi ni o kuli na o ba ka alaafee o mi ni ka alaafee a bi chɛ ka o kuna din ti doli di nyaaŋa ti nuu kani. Eh, ŋuna bɛ. O bi kuna. To. N yɛda ni o bɛ nimaani. Na na ni o bi niŋ yɛda ni o yi bi kuna ni o yɛda la ka o zuɣu duli ŋɔ hali ni biɛɣuni chɛma ni o bi kuna o ti ʒini dee eh. Mali gbundili ti ku shɛ alaafu tia maa din kuubu ka vari maa zaa suui. Eh, n bɛ ti ku tooi yɛla tihi ka tiŋ maa ni. Eh, Ankara maa bi bɛ luɣu shɛli a tihi kani. Bin ko m mali pala maa n mɛ dee jiranbiisa nim ka loori maa chɛni tiŋ chɛni zuɣusaa maa bi naai tihi maa zaa lufa nim ni ka bi bɛ. Naai bi kura a di ʒini lufa shɛli din mali fam. Naawuni ku chɛ ka wuntaŋ kpe lufa maa ni ka kom kana n-ti diya niŋ lufa maa ni. Di naai niŋ o lala. Tɔ! Bɛ niŋ o yɛda. Tɔ! O be tiŋ maa ni. Naawuni mali biɛhigu ŋɔ ti sokam zaa. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm, maa a wuhi o. Ala dɔni. Na ti bela ʒinna ʒinna ʒinna. Biɛɣu neeya ka puuni. N kooli Dagbaŋ. Dagbaŋ ha? Dagbaŋ sa. Bɛ yɛli ma yɛtɔɣa pam zaŋ kpa a polo. Alhaji, Oi, laa? N ku tooi yɛl a di zaaha. Oi. Amaa din lee ku be di puuni nyɛla ni a ba ka alaafee n-chɛ ka a kuna. Ni ka n kuna Dagbaŋ? N chɛ ka a pali ya ŋɔ. Alhaji ban gahim bɛ ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli kpɛma ŋɔ maa zamba ka bɛ yɛn niŋ ŋɔ maa. Domi m ba bari ŋɔ maa dini tahi ma n na yiŋɔ maa. Zuɣu maa ni kana yiŋɔ maa bomma ka man kana maa. Domi ninkurigu ku tooi dɔɣi n yula ka a nyina bili. Mari viɛli ka a gba yuli o mi ka o din vuɣi. Lala n-nyɛli. O ni biɛri do yiŋ maa mani tima maa zaa mani. Di zuɣu n daa kana ka a pihi ma dali maa ni bee dali maa ni maa, man di kpe n yɛli m ba yaa nyɛ tuba zaŋ ti ma, dama o ni biɛri ŋɔ maa, man n-ku ba. Ehe, di zuɣu laɣ shɛŋa din yɛn dari ti ma, di zaaha ʒila n zuɣu ni. Yɛlli kam, tiŋkpansi din gindi suhuri ti ma, mani biɛɣu kam dii pali nuhi, naɣ piɛri. Ehe, ka ti yɛn ʒiya bilisiri ti nuhi niŋdi tab ŋɔ, mari bi niŋ. Di zuɣu kaman yi chaŋ ma n-lee kana. Ehe, yi bi be yiŋ maa niŋda, n gba ku nya liɣiri biɛlabiɛla tiri ba. Domi bɛ mi ku chaŋ dɔɣite chɔɣu maa ka o ti niŋ ti ba yoli. Zuŋɔ dɔɣite chɔɣu lan kani. Bɛ ku yina chaŋ zagbɛli bee ni ashibiti kurili maa ni. Bɛ kuli bi di liɣiri ka nyu yɔŋ dibayi ka niŋ hali ti je. Di zuɣu. A ni yɛli shɛm maa zaa n wumya. Laa. Yɛlimaŋli n-yɛli ŋɔ, n ni be yili ŋɔ maa, m mini m paɣa kom beni. Biɛhi nee ka n chaŋ tuma ni ka chɛ o kɔŋko beni. Dinzuɣu n ni chɛ ka a kpalim. Ka be yili ŋɔ. Ka be yili ŋɔ. Alhaji Naawuni ni deei so. Alhaji, ninvuɣ maŋa ku tooi kɔŋ. Alhaji a ni deei ma shɛm ŋɔ Naawuni deei ma niŋ alijanda ni lala. A ni ku yɛn ni a kooli Dagbaŋ, man ku mi ni bɛ nyimsi a tiba ni, dama bɛn yɛli ni pa nir shɛm. A nya bɛ Naawuni to a mi nyɛ tari ni ʒiya ŋun ka taali n-nyɛ tuma yɛn tum li. Naawuni ni tum tuma hali ka alahichi ka a ŋma ni ti hali kom ka o bɔri ni o nyu ŋun yɛli ma ni tooi ti o. Nyin dee beni sɔŋdi Naawuni gaafara goli kpe ni bahira ka bɛ tooi n-tali ya maa. Alhaji Naawuni sabilaara Alhaji Naawuni Paɣa solo paɣa solo Alhaji an sɔŋ ma sɔŋ shɛŋa Naawuni sɔŋa n ba nyɔri o maa di ku zala paɣa ni ni kpɛri maa n bi kpɛra doo maa Alhaji Naawuni sɔŋ ai a paɣa maa malaka yɛn guuri maa ka mani domi a ni sɔŋ ma sɔŋ shɛŋa di sɔŋ a di labisi a ku lahi yi ka o kpa yɛn biɛla n yɛn kpahimi hali kom ka o bɔra ni sɔŋ Magoela, magoela, munada. A zommi wula a dini paɣa ŋun ka n ta ai zaŋ a yɛla chɛm ka ti ma soli n bia daa be yi ŋɔ mi lan ka yi ŋɔ pumpɔŋɔ Fatima be Accra Accra ACCMA ACCMA Accra nyama o bi chaŋ ti o tuma yaa o mi bi zaŋ kintampo yaa Accra Ka a nɛma ŋɔ m-booni ma a deemba, bɔzuɣu a ni nyɛ a deemba a ku bɔŋɔ? Yuli ma viɛnyɛla. Deemba ŋɔ ŋmanimi a ni ʒiya ŋɔ maa, di ni nyɛ mini so chaŋ ka a be ŋɔ maa ka boli ma a deemba maa, di ku ma mi. A di ma la maa, you are disgrace me. Bɔzuɣu? Ɛɛ, di bi niŋ ma lahiʒibisi domin wula ka pa yi n-ku bɔri dunia ka bi bɔri chiyaama maa wula ka daadama ni shiri ku yɛn bo paɣa n-yo o daasalachi ka yi zaŋ o ti ti ka paɣa maa ti mali tahima tambaha ŋɔ ni ka o be ka a kana ti darigi faai o n-zaŋ o chaŋ yaa Ankara. Ankara, Lala. ACCMA. Ankara n daa na nyɛ Ankara maa gba Naa zuɣu ti naan kpuɣi binshɛɣu bansi ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Di ni ku nyɛla tuma ka a yi bɔri ni a tu yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni a nyɛla tuma tu ka a chaŋ o chaŋ Ankara ban chaŋ ti shiri ka a yɔm. Tuma bɛ ʒilisi ŋɔ yuya o na ku paɣiri ma mi maa Jones mi ya biɛri puuni ka tuma tumbu ka Fajima chaŋ Fajima chaŋ ni o ti nyɛ do suŋ do nyam do kasi ka yi ni daa kpe shɛm ŋɔ. O mi ni chaŋ maa, Naawuni yiko ni Naawuni yi lala doo maa ti o do nyam do kasi. O bi buugi ka a tizɔbili ni buhigi ʒiya ka dakum kpiri maa. Ai! Nyama, Naawuni zuɣu n-deembu maa o kuli bela nyam. A mi bɛ ni booni o shɛm? Diego Armando Maradona. Diego Armando Maradona. Nyama ni yɛri a ŋɔ yaa, dali maa ni Fajima ku sɛɛni ma la laɣiri na 2.5. 2.5 ka a mali a tuzo n-maɣisir o. Ni daa chuya yili maa ni n daa yɛn bahi o la yoli maa bee n daa labila m bia maa pumpɔŋɔ ka m baŋ ni doo kam pa yihi o ka o chaŋ ti bo maa. Man bia maa ta ka a yihiri nyɛ o ka o mami o bi sɔŋ ma ka chɛ shɛli. Ni puli maa. Ni pu dini. A nyɛ ya, a nyɛ Fajima ku lan bom. Puli din lan kani ti di bi mi puli ni kpa shɛli. Fajima pa ku bela ŋɔ. Nira, niri ka a lan nyɛ man poli maa deemba. Chaɣiri zani a tariga. Bɛ bɔri disgrace yɛltɔɣa. Yoli ka a zaŋ bia maa chaŋ ni a ti bahi maa. Yo bilahi yɛn nyɛla doo. Kpɛŋɔ yaa parichɛra lana o ni bi nyɛ doo o ni zaŋdi miliɔn dibayi ni pirigili shɛli tiriti la ni zaŋ nyɛ duri ata doo maa gba ti ku yɛn niŋ puli na Naa Gafara duri ata ŋuna zaŋ a yɛla ti paagi ka zaŋ kuli ti tɛhiri yaa zaŋ chaŋ ata ni zaŋ pahi ti zaŋ a ti pahi. Di ŋmaniya. Chaŋla dom sani n-nya ka n zaŋ a na, ka a ti yi n-kpa ka ti m-bo a shee je la. Ai, Masa! Masa, so m ma Fajima ni yi maa o na bi labina? Ai, man bo ma asibili yini la saha ka o yi, ka m bo o shee hal ti sɔŋ tiŋa m bi nya o. O mi ka foon ka a yɛn kooli o? Ai, o ka. Bo n mali foon n-ŋɔ n di kooli bo n-nya o ni be shɛli polo. Ma Fajima, Masa amaa mani n-nyɛ ti yɛn niŋ shɛm. Like ti ni yi n-kpe yiya maa ni n-kpe duri maa ni n-lihilihi gili nya a ti nyu ka chɛ ti ni ʒi luɣ yiŋga ti bahi ni di dɔri. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, ti lihi nya nyaɣa. Naawuni zuɣu m ma Fajima. Naawuni zuɣu a paɣa ŋɔ maa m bi bɔŋ o yɛla soli nyam ti ni bo o bɔri shɛli ka bi nya o Mani n-nyɛ bee ti naan pilila niriba bɔhigu ti ni chana ka ti bɔhiri niriba nya. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, di shiri tu ni ti bɔhiri niriba ka chɛ ti ni bo shee ti paai shɛm maa di muɣisi ma Naawuni zuɣu. Ti lihimi ŋ-ŋɔ polo maa m-bɔhi niriba maa n-sirigi gbunni maa n-chaŋ daa maa puuni ka labi nya. Yɛlimaŋli ka a yɛli. It's prestige in the track. Kana ku be dini ka m booni a ka a ʒini ba maa. Shinshɛɣu maa ka m paɣira. Di nɛma ŋɔ paɣi. Ban n na paɣiri ba maa. Ka a paɣiri di zuɣu wula? So a ni paɣiri a bɛn paɣi nɛma maa. Ti ka chɛ ma nua. A shɛli bina kubila na ni bi paɣira. So a bɛn paɣi nɛma maa bee wula pila ka a diri ba shɛm maa. Di nɛma chaŋ ti paɣi ka a ni naai li mi ka paɣi ka kpe hall maa nti mili li. Suma ata ŋɔ nyɛ din ka bɛ zaŋ ti a ka a bɔri n-ʒiya mɔrisi maa. Deema. Ka saha ka a yɛla mali ma biɛri. A bukaata nyɛ din yi ŋɔ di yi pa ŋɔ ni maa ka a niŋda. Bɛ na zaŋ ti a ka di nyɛ yɛltɔɣa. A ni ʒiya ŋɔ a dibu yaɣi yuli maa puli. Chama. Afia, di ku zaŋ ni di zaa paɣa zuɣu bee n-ti o bia shɛli paɣa ka chɛ. N yɛn dola ni nyɛ ʒim duri paɣimi di zaa. A yi paɣi naai ka a kpe hall maa ni n-ti mili kula. N ku zaɣisi m ba ni m ma nɛma paɣibu yiŋa, ka ti kanna ti paɣiri shiigi so nɛma ŋun bi paai m ba ni m ma. Gɔrim puuni takahi beni. Shɛli zuɣu n-di bɛ m-paɣi o Naawuni. Kaman maa ka a ku mi tuma maa. Paɣa bi shɛli ni ku zaŋ taɣi ŋɔ maa, di nyɛla ka a tuma di zuɣu. Baanjira yɛ ti ni da to taɣibihi maa ka ti di dee hɛn. Bɛ ʒini dato kara, Naawuni nyahi baa yi. Shɛli zuɣu ni bɛn paɣi. Yeah, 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 yeah. Makwela, makwela, munaka. Nyama nyini shee nyɛ nyaɣi o daa barika ka a ka ka n yɛri maa A ni ku pɔri ʒiya ŋɔ, ma ŋun ku galisi ka wɔbi ŋɔ maa, nyin bi nya ma ni. Hal ka n chana n-kpɛhiri rivɛsinima n-chani front n-gooyiri back na, nyin bi kpahim ba, nyin bi tooi nya ma, nyin ŋuni? A yi zaŋ a yɛla chɛ ma, a ni nya a ni ku tabi shɛli ŋɔ ni ka a yɛn tabiya. A ni tom gbibi binshɛɣu ŋɔ maa, bini ŋɔ maa, hal man ninkuri ŋɔ, man ku lan saɣi gbibi li. Chɛ ma! A ni piri so zuɣu nyama ka bɛ puhi ma maa, o yaa pa yaɣi ya ŋɔ. O pa be Accra. He live is Accra. Ka ya ŋɔ Accra. ACCMA, Accra ni ka o pa be. Chama ka kana ti baɣi dikpuni ŋɔ a ni baɣi li kpe yuui pam. Lala ka bɛ piri ya yoma ka yi labina bɔhiri maliŋ yɛla maa. Nyɛ ŋuni ka a nya ma ka ku tooi puhi ma. Ka ʒimi ka n kpɛhiri kurochi gba binshɛɣu bi zabi ma ka last kurochi ŋɔ n garimi ka a yi ni nyin bi kpahim ni nyin ka kpe ka n zaŋ revenge n labina ka a yi ni nyin ka ya ŋɔ ka n labi first laa nyaaŋa ŋɔ maa binshɛɣu bi zabi ma ka nyaaŋa ŋɔ maa n mɔrimi je ni n labina nyaaŋa by force ka n zaŋ labina nyaaŋa ka nyin ti tom bi kpahim gba ni a nya ma nyin ŋuni. Bɔzuɣu ka a kul yɛn nya ma ka bi yiɣisi n-gban tiŋa m-puhi ma ka ʒiya nyin ŋuni? M ma Nafisa, n tum taali maa n-ku tooi nya a ka bi bɔha. You are a liar! You are a liar! Ʒirila n-nya a. You are not talking the truth. I'm not lying. As for me, I'm busy. I'm busy, so I'm sitting here and pasting my phone. You have not seen I'm busy. Oh, ma Nafisa. N ŋɔ yaa ʒirila di nya Fatima yi da mara bi laɣira. Fatima yi da mara bi laɣira mi ka a mini o buri taba o zuɣu. Ma mi di zuɣu ka a nyima ka bi niŋ nyabu niŋ nyabu. Di zuɣu ka a nyima ka bi puma bee a mi lan bi mi mi. Ma Nafisa, Naawuni zuɣu o daa bi laɣiri ma ni. Guy maa ya o bi laɣiri ma. Ma I'm also a graduate. I'm also Liar. graduate. Liar. Serious. Ka bɔhiri a bɔri o duu. O bi lari bɔhiri a bɔri o duu. Bɔhiri a bɔri o duu. Nafisa tim sɔrɔ chɛ ka n yɛla n daa kamina yaa tuun shɛli ka bɛ yɛla kaman daa wum kaman kana ni n-ti yɛl o so kaman kana ka a bia maa ti acti shɛli so I'm very surprised. I'm surprised, I'm surprised. Man ŋuna ka lala yɛtɔɣa ŋɔ gba ka man yɛri a mi a yaa lan nya ma di tu ni a niŋ na dabisi n-niŋ n ni domin bia maa ka ya ŋɔ ka o kpalim be o bela Accra Accra ka o be maa hali ti ni tom be Tamale ŋɔ m mini a zaaha di pala Tamale tiŋ puuni ka ti be maa Tamale tiŋkpaŋ kuɣa ka ti be maa ka m bia be Accra ka a nya ma ka ku tooi yiɣisi n-ti ma di jilima ni nyɛ shɛli. My girl lives in Accra AACMA Accra so next time show some respect chama. Thank you. Kpɛŋɔ amma thank you. I'm sorry. Accra ka bia be. Madafisaya Accra mi ma ka tin shɛli n nyɛli doo bi mi nimaani ka tin shɛli mi n nyɛli man niŋ graduate pam ni n chaŋ Accra ya ka naɣi. Yeah, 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 yeah. Makwela, makwela, munaka. Shikuru yaɣisi ni yirina zaa ti bɔhi shee ti hali ka yuŋ ti mali ti sabu ka a na bi kuna eh? O daa bia m-bala Dagbaŋ biɛhigu maa ka o zaŋ na kpe ŋɔ maa. Ya ka a yina biɛɣu zaa ka ti bɔhi shee ti ka yuŋ ti mali ti sabigi ka a bala na ya ka a yina kom duɣu asibili yini maa zaa Kom duɣubu asiba zaa ka ti na yoli bana na ka ti bɔhi shee ti asibaasi zaa. Ka a bɔri ka n tɔɣisi shɛm maa a ni bɔri yibu a bi chɛ ka m mali a yira a mi la so nini ka Dagbaŋ biɛhigu maa ka laa ka ti be kpe ŋɔ maa o. So kum yiribu m-mali a naan ku kuna bee? Eh? Ya kum yiribu gbaaga a naan ku kuna bee? A ni bɔri laɣiri ka ku ʒi n kuli. A ni mini a bɔrila liɣiri maa, a di ʒi luɣ yiŋga ka m mini a be luɣ yiŋga. Nyin chani jaajaa. Nir yɛn chani jaajaa la, n naan nya liɣiri hal ka a ti bɔri liɣiri ni n-ti a ka a saɣi n-ti a. M bɔrimi ni a be biɛɣu suŋ, di pala halli ka n yina. A mi la laɣiri maa nyabu nyɛla n gbaabu. Nyama, ka wula ka a puu pileeti nim maa yuli ma? Niŋgbuŋ daa lahi shɛm ka a chani Tamale Hall maa, wula ka a be shɛm maa? N na mindi la kpɛma. Biɛɣu ni di tuna a suuli hall maa na, m paɣiri zaa n labisili di biɛhigu shee ka naan kpɛna ti mili kpe, wula ka a be shɛm maa? A ni zaŋ li tam shɛm maa, yuli la ni nyɛ ti yili ŋɔ, so ni kpɛna ti nya laa, ti ni chɔɣimi. Abba! Naawuni zuɣu a biiri ti zuɣu pam. A din kuli tuna a niŋ maa, a ku niŋ di zuɣu ka ti kpaɣi na yili ŋɔ. Bɛ mi yɛli ni a niŋ ka di nyɛ yɛltɔɣa, wula yɛltɔɣa n-nyɛ? Yɛn bilimi ni a ka ka a ti ma. Nyama, paɣa ni ti ma, m bɔrili mi. A yi da ŋmani, a ŋmani ka yi dira ka mali kɔba niŋ n-kpe ŋmani maa ni a di ʒini a paɣa shiigi karimbaani karimbaani. N yɛrimi ka a duri maa? Wula ka a yɛri maa? Ka lahi ŋmani ŋɔ maa duri ka a yaa zaŋ ma duri maa? Yɛn dala omo. Karibaani, a na bi naai. Omo, omo ka yɛn bɔra. Paɣa pili zaŋ ti ma, ti malila saamba, bɛ bi kana ka ŋmana maa ʒiɛla, din booi ti jilima. Zuŋɔ. Dali. Mama, bɛ ni bi yɛli ma ka niri ku be yili ni ka yi santi n kaara ka yi ku kɔŋ ni yɛli ma, Ha ŋɔ maa ŋɔ yi bi ŋɔ a dini la ŋɔ noli yaɣa. Pa bia n-nyɛ ba ka a be yili ŋɔ maa. Amaa bini maa bɛ shina ba nyaɣa yili ŋɔ. Saamba kana ka ti lee yɛla nyin su yili ŋɔ. Ka niri n-nyɛ saamba naa ya ŋɔ, ka wula? A ni chaŋ maa a bi chaŋ. N ku chaŋ ma saha shɛli ka mi kul pɔhi tuma ka ŋmaligi n-kpali bɛ limsi ka a zuri n-kpali ŋɔ nyaaŋa. To ka yaa kana ti zaya shɛli a ni kul zaŋ ti a ka ŋmaligi maa, n yɛtɔɣa ka a kul gbubi n-chaŋ n-tiri a ba. Wula ka n su yili ka ku tooi lahi niŋ n gbubi din ni? N yiŋa, m binshɛɣu kam ka n ku tooi niŋ yubu a ba. A ba ti yɔra m-be ti bi yɔra. Nyama, hei fa, hei fa, a bi baŋ na ti mi na ti ni kpe n-saɣi. Saamba maa yaa, Dagbaŋ, Naya ka bɛ yina bee dee waai waai? Boku ka bɛ yina. Bɔ amaa di nyɛ boku maa ti miri ba saha. Bɛ kpi ŋɔ a bi paɣi ba ka ʒiya wuhiri la a bi nya mi na. Puli ni nyaɣiya shɛm. Ka yɛri ŋun lahi nya ma, A ku lahi yɛli yɛtɔɣa ka ŋmaligi yɛn dola mahakana ni n-zu a nyaaŋa. Ka o kul ŋmaligi ŋ-ŋɔ maa ka n ti baɣi a ni a yɛli ka o labi. Ka ti kuli Dagbaŋ, o tarigili o tahali to gbubi yo, ka ti kuli Dagbaŋ. Kaya yo, kaya yo, to suma kpɛbu paaya, haba. Ma bi ti kuli ma to suma kpɛbu paaya, kaya yo ti kuli ma to piya yimiya. Ti chɛliya sabulu ka kuli ti tum putuma. Dagbaŋ kom ba de zo ka ti bindira pali mɔɣu ni. Ti nyaŋ bilichinim pam ni ti leeri daba. Yaɣi ka ti yɛn di shɛli gba niŋdi la kpiɔŋ. Ka she tiri be yiŋa ti naan di gba ka ku kɔhi. Dan ba kɔli ti zani ŋun na to dama n-lan ka ti ka ti waŋ waŋ waa. N waa simpa, n waa naɣibiɛɣu, waŋ waŋ waa. N tiligi wa, m mali zani waa ka jɛm. Dinzuɣu ti kuli maŋa bee ka yaa yo, ti kuli yiŋ ti buyi, ti kuli ti bo ti maŋa ka yaa yo n-ti di n-ti kala. Dinzuɣu ti kuli maŋa bee ka yaa yo, kuli yiŋ ti buyi, ti kuli ti bo ti maŋa ka yaa yo n-ti di n-ti kala. ni n shee a ni o hali ka je biɛhigu ni kɔmmɔsi n naba lahi ni bi ka jɛri ŋɔ so loori n yɛn kpɛri nimaa ka. Madam, madam mi pa so bɔnbɔn zini ko nyiya ni bolo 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 Dinzuɣu ti kuli maŋa bee kaya yo, ti kuli yiŋ ti bui, ti kuli ti bo ti maŋa kaya yo, ti din to kala. Dinzuɣu ti kuli maŋa bee kaya yo, ti kuli yiŋ ti bui, ti kuli ti bo ti maŋa kaya yo, ti din to kala. Dinzuɣu ti kuli maŋa bee kaya yo, ti kuli yiŋ ti bui, ti kuli ti bo ti maŋa kaya yo, ti din to kala. Yeah, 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 yeah. Magoela, magoela, munada. Man bi luɣ o, a yi ŋmaai ŋɔ maa daa wumiya ni do so n-laɣir o gba. So man ku saɣi ni n zaŋ o zaŋ taɣi, a wumiya o. Man mi ni be shɛm maa, paɣa yi kpɛma ka bi lɛbi laɣiri la ŋɔ, a ku lahi lɛbi laɣiri la. Because ban ŋɔ a man yɔri pam, man bi zaŋ n tuma ni n zaŋ zaŋ diɛm, a wumiya o. M be a man do a ni yɛli ma shɛm ŋɔ yaa? Ai, daa ŋɔ ni boys, man pa zɔriya mi o, nyama o ku yɛn laɣimi. O be n-yɛli ni o mali paɣa bee o mini so pun dɔɣimi, o be n-yɛla la a mini o yɛn kpɛmi n-naai later on ka so ti nyara n-yɛra lala yɛtɔɣanima bee ka paɣa maa nya ka go m-behavira. Man mi ni ʒiɛma man je ni m mini so paɣa mali problem o. Man je ni man maŋmaŋ n zɔra man suhuyisili so man je ni m mini so paɣa mali problem. Lala ŋun polo ŋɔ a man yaa yaɣili, man paɣa ku tooi zani n tooni ni o zabi luli man ŋɔ tooni. Man ni be shɛm ŋɔ a dabba ni laɣisi n-nyɛ ba. Paɣa n kani ni tooi zabi luli man ŋɔ tooni. Di zuɣu ku Dama mo yɛla dama man mi ni kaman di doo ni pun ʒiri ni pun ʒiri nɛma kpɛri na sikis ka nyɛra man man so pun ku gbaagi mi o hali ka a ti dii laɣiŋ maa bɛ man zɔrila a paɣa ŋɔ. Ma Fatima. Yes. Jimna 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 lɛbigim yɛlli. Woi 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 woi. Baba. Ma Fatima jimna. Woi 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 woi. Abba nyam paɣa zaa paɣa ni binyɛra lana paɣa ni mashina lana paɣa ni teeku mɔɣili lana n ma Fajima a ni ku ʒiya ŋɔ bee pooga to nyama din nyɛ feesi maa di beni biɛha maa di beni gbuna maa di beni ka boli pooga. Amaa din chaɣ n diri ma maŋ yɔŋ kpunkpaŋ daa zaa man kpe kana yi chana bɛ karimi lihiri ma. To nyama yɛtɔɣa kani din yɛn yɛli kpe m bɔri ni ti chaŋla kpe ka a ti nya binshɛɣu. Buyiga buyiga bɛ a zabiri mi. Ai ŋɔ din yaɣi zabili m bɔri ni ti chaŋ ka a ti nya binshɛɣu ti chaŋ gari ka ti chaŋ. Amaŋmaŋ mi fresh n-nya m paɣa maa ŋɔ a born one virgin m-bala maa ka ŋun lee nyɛ fresh ka daa doli dɔɣi kana you no feeling free how me eh mo ka chɛ ka n niŋ sa how me So man ka problem bɛ n jɛmi ni a disappoint ma o. Abba abba n ku saɣi disappoint. Ma mi ni ku yɛ shɛm. Eh a gba o chaɣi mini kurri a to kui ka gɔri nyimili sima sima o naba maa zuɣu sima sima o naba zuɣu ka gɔri nyimbila. Ɛhɛn neen shɛŋa ni yɛra maa. Paɣ maa maŋ ka a ʒili na ka n lee dan zaŋ ti o, a wumya bɔ? Nyama, yi niriba maa ka yi ku tooi gabi ma. Ŋun ku gbaai ya maa lahi shɛm maa, ka gɔri bɔɣa vuri o naba zuɣu. Ka nyin shii jɛ ŋɔ ka a yi hal ti ni bɔŋ waa vɛji nyam, ka yi dee ku nyɛ bɔŋ waa ka daa ti ŋun taɣi bini ŋɔ. Pa gɔri nyiimbila yi kana daŋ ŋɔ yi ku bɔŋ kuli. Yi tatabti yaa n-zaŋdi foon talli na ka zaŋdi foto bahiri na maa. Kaman dee pa gɔri n-ku nya a. A ni kana maa bɔ maa tuma hoo kaman bɔi naa zuɣu a ku tooi fa o ka chɛ maa. A mi ku tooi gɔri pa gɔsigu maa yidan sani kaman nimbili ŋɔ ka di pala naa zuɣu ka a lahi mali nyɛvili. Chaɣiri zani a la ni nya a nyɛ shɛŋa ni ti ni nyari naa zuɣu. So yi bi doli mɔɔchiri amaa so di doli fɔŋ fulo. A mi ba bɔ bɔhim tamali polo ka bɛ yɛri ma yi nya yi ŋɔ pa gɔri bee man nyɛla n tamali shee dabila ka kana maa. A nya a nya ni yɛri ko. Ma pa jima ba Ka pa lera. suɣulo. Sheeje pa gɔri bili n-nyɛ o. Pa suɣulo. No pa gɔri n-nyɛ o. Ŋuni Wula, n-ti nyɛ wula dabila ka suɣulo. wula ka N kamina ka o du n-ʒim ti a ma do naba zuɣu. N waandir o gbaya ginda. Ka ka yi niŋ suhu pun gbaagi o mi. Wula. Pa suɣulo. Daa ŋɔni laa ti diɛn niŋda. Pa suɣulo. Eh? Ni o yɛla ni. Subhanallah. Ma wula ku tooi kama ma mina ku tooi ku challenge do. Ma je pa gɔsigu yɛltɔɣa. A ka yi bom a tuma n-tum. Ka na ka naa ti fa yili a mi ni ti waɣa ti paana yɔŋɔ. N ti paana yɔŋɔ. Shee je ka ka yɛri ba ka o ka o ʒe deeni ma. Ŋun ka a deeni a mali ni be gari ma. Jama ma fa jima. A ni tɛhiri shɛm maa ka lala n-nyɛ li. Ma fa jima ba niŋmi suɣulo niŋmi suɣulo. Doo n-nyɛ takɔri ka a doli.